Assalomu alaykum, Erekşe Games kanalının körmenleri. Bugün biz zombilardan выживат ететин болабыз. Ия. Тыныш гана лайк басып, тыныш. Комментарий жазайык. Ия. Ал телевизорду өчүрейин. Айтпесе зомбилар келип кетер. Ия. Жай гана терезени карайык, зомби жок беген. Мынакта бир зомби тур гой. Көрмөйт тым алыста энди. Жарайт. Комментарий жазып, лайк басып, подписка жасайык, бирок жай истеңдер. Я эсилип калмасын. Зомбилар жүгүрүп кеп жүрөр тагы. Мынанын ичинде не бар экен? Бунун ичинде бизге керек эч нерсе жок, тек гана карандаш гана бар экен. Карандаш керек болот. Я, болашакта керек болот, казыр керек эмес эле дарыйды. Кичкене абайлайкш. Мунада ше, буда да жай гана китаптар. Бизге пайдасы жок. Мынын ичинде дары-дармектер бар шыгар. Газовый ключ дейді, о, мына қару тауып алдық. Қолымызға алайық. Зомбиларды ұрамыз. Пластыр дейді, пластырды алып алайық. Иә. Қалғандар керек емес. Кеттік ал. Абайлап қана. Ойбай, тарсылатпа ұрып жүргенде. Ойбай, нақты қап-қарын ұлып қалғаныз. Ия. Анын ичинде не бар экен, бунун ичинде керек нерсе бар мы экен? Ремен дейди, ремен бар мы менде? Ремен бар экен, я, керек эмес. Чулки дейт. Так, не кой жаңдеги чулки деген жагага анау кыздардын аягына кийип жүрөт не бар анау? Дейдин, капрон дейм а, сондай кошун. Так, кийип алайын. Так, газет, журнал. Батарейка болашакта керек болуу мүмкүн, бирок казыр керек эмес. Радио да казыр керек эмес мага. Тауып алармын энди. Ия. Водолазка дейт. Походной рюкзак. О, мына. Кан. Так, ичине 20 килограмм сият дейди. Алып алайык. Так, мен дайынмын уже. Кухняны тексерип чыгайык. Кухняда зомби чыкпасын. Эч ким жок секилде. Так, мо. Тамак зик, тамак. Тамактарды алып алайык. Перец дейді, оны бар керек емес, ашық ола. Мүші тамақ жоқ қой. Су шығай деген құрғанда, ят болмасын. Бірнәрсе жеп кете кетеу. Так. Аш есікті. Зомби жоқ бекен. Абайлап тыныш жүру керек, жоқ болса да. Ойбай, көрші келатыр, көрші келатыр, ойбай, қаш, көрші келатыр. Көрші келатыр. Көрші, әбір жіп кетіпсің, ия. Айттым саған гориланы ше берме деп. Арқамнан зомби шықпасын, ойбай, көрші, менде ақша жоқ. Көрші, менде ақша жоқ, айлық алған жоқ мәлі. Айлык беретин адам зомби болуп кеткен чыгар. Ойбай, мынакта да тургой. Не истейм, ойбай. Ойбай, кайт. Мына агы бетине өтүп калай өтүүгө болот? А, мына. Ойбай, чыгы. Кыш. Так. Бир үйгө тыгылып калайын барып. Ойбай, ийек зомби келатыр го. Кыш. Ойбай, мынакта тагы бирөө жүр го.
Kas, kas. Ерекше қас. Түф, не деген? Мен жамын десеше. Ойбай, жоқ қоғаннес асу. Ары қарай өтіп кету керек еді ғой. Жоқ қоғаннес қоғынбай. Ойбай, зомбилардың ішінде қалып кеттім. Ойбай. Ой бе, зомби жоқ. Қаш, қаш. Мұнай қауіп төніп кетті, ойбай, қаш. Уай, қаш, қаш, қаш. Қаш, қаш. Қанша өз? Азғандайсың. Ойбай, мына жақта. Я мен хейтерлерім жүр ғой. Енді бір қайдан хейтер? Ойбай, неқті вообще бөп. Так, қаш, қаш, қаш. Паникада жүр, паникада. Анау зомбиді өлтіре салу керек еді. Ақшасын бере салу, ол мынау зомби екен ғой, қаш. Дәл алдымызда тұр ғой. Онда бетеміз. Ойбай, қаш. Айхайлайық, айхайлайық, зомбилерін бәрін жинаймыз да. Жинаймыз да. Сосын қашып кетеміз. Бұна үйдің ар жағына тығылып қаламыз. Сол кезде. Ой, бәрін жабық қой. Бұна үйге кіріп кетеміз. Ой, бай. Айхайлап, айхайлап, шақырып. Ой, жабық қой мынауыңда. Ой, бай, зомби тұр қой мында. Қаш, қаш. Ой, бай. Ай, бай, мынау не болып кетті? Ұр, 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 ұр. Еп, тік, тік, ұр. Қаш, қаш, қаш. Қаш. Еп, тік, тік. Ой, әкен ау. Үй жоқ, арғарай, үй жоқ. Ел, май, еп, қаш, қаш. Соқ қашайып, мұналар келіп қалды ұш. Ой бай, қанша ұзын арада зомби бар. Уху, шаршап қалдық мұны, кәдімгідей шаршап кеттік. Я, бұл жолы. Бұл жолы абайлы керек, мен ана үйге кіріп кетсе күшті олар. О, кір алмаймыз. Құлтақ қойыпты кәдімгі. Ағашпен құлтақ болған ғой. Машина бар ма екен мұнда? Машина шықса күшті олар еді. Машинада жоқ қой ішінде. Ух, персонажым кәдімгі шаршап қалды ғой. Ерекше, қаш. Көтің аман қалсын десең, қаш. О, құлтаулы ғой есікте. Ох, тағы бір зомбилары келдім. Ана зомбиден қашып, мына зомбиға соғысып, әйтеуір ұлжырап жүрміз. Жауып қояйық. Ой, бай, қаш. Тістеу алмасын. Төбелес. Төбелес. Төбір. Құр. Уааааа, қаш, қаш. Оппаны, қаш. Ерекше, қаш. Уааа, қаш, қаш, қаш.
Oo, malades, malades, iyilik şakas. Yo ama ya. Kalay kalay kaçıp gittim he. Aynı aynı gelince aşla gör. Ekstra ne panik edip sapsem çağırayız. Kıyım ekin. Onun acıda. Aha iyi mi? Nada iyi var ki bu. Oy be ben ajıktadım. Ajıktadı zombiler var koyu. Kişkene abaylayken de ne olsa da. Tübülüs. Basanır. Ohoho. Tövbe sana kaldık ki şaşak kaldık ki geldim bir de. Oş, uramay kaldık ki. Ya şaşak anımız sonunda uramay kaldık tipte. Ya bir yerge otup demal balı görüyor. Bir yüge basın tığılıp. Nalar tanışık vermeye jatırlık yardım gideyi. Yardım gideyim miyimiz. Oy bay, nasıl tağı zombi gele jatır. Ya kişkene. Ha baylağı görüyor. Есігі ашылсайшы. Немен бәрі қылтап болған. Қазақтар тұрмайды ғой деме бірақты. Қазақтар тұратын бұлса ашық болатын еді есіктер. Зомби апокалипсис болып кетсе де қазақтың есігі ашық тұру керек. Негізі. Зомби кесе тойдырып жіберетін еді қазақтар. Оу-оу-оу. Төртінші есіктен шығып кетейік. Шық. Йоп. Кілті жоқ екен ғой. Ama ya. Hatta son maçtan içinde tıkıp kalı gerek bet. Kaçtı. Yo ama yo. Yo, tıkıdı kaçık bet koy değil mi? Buna eski kaçık bet. Lan terezeye kırk beti gerek. Айналайын терезе ашық бол. Көрмей қалды ана жерде бір нәрсе зомби тұрады. Терезе ашылсайш. Терезе. Қабая. Ойбай. Bunlar da sinyalizasyon var mı? Kaç! Lan kırtı var mı ikin? Vay vay! Kırtı oldu oğlum lan! Kaç! Herekse başça kaç! Yok, dikedik! Üydün sinyalizasyonu var ikin koy! Ben soğan tüsüp kaldım, kabaya! Vay oğlum lan kadar ben! Kaşık kutlamayın türüm var. Ya. Patkeşikleri men eski avı oturasındır. Burun olsun da erikşe deyin adam boğulu et. De. Tarihi oyundar türetin et. Kiyin zombi oyunu kırdı da. Sonun çok bu kutu ile baytasındır oyun. Мынаның кілті бар ма екен? Сынып қалған ғой машина. Жүгір. Жүгіретін шамасы жоқ тіпті. Жейтін бір нәрсе бар ма екен? Жейтінде еш нәрсе жоқ қой. Мен тістей алмай жатыр. Жай жүргеннің өзінде жаны бекерге жүгіріп жүрген ғой. Оо, міне, не құтқаратын не? Қабырға? Кеттік арғай сегірей. Зомбидің үстіне түскеніне, ойбай. Мына есік ашық бош. Айналайын, ашық бош.
Kaç kaç kaç. Oy bay tistep alayın da kaldı. Oy bay anam men kadimgidey. Жатып алып қолым отыр ғой. Зомбилар қаш. Немене бәле? Қашан қашылып қашып құламыз мынадан? Ас төбелесетін шамам жоқ қой. Деп жүгірудің өзі қиын болып жүр. O bana çanık etken iyi o. O çaksa oldu. O iyisi karşı erken. Hehehe. İtibar alıp kaşık eteği onda basa. Ya. Çiçem ne kalıp. O tarzı zombiler var erken. Eteği razı da oyun ne basa da. Aşı. Oy vay. Beğenin iyisi çabuk koy. Ne isteyim ben. Çabuk yesk. Oy bay ya, zombi kırıp etti mi? Oy bay, o tistem aldı mı? Ursa işe, ursa işe. Tistem aldı mı? Tistem aldı mı? Oy, жатқан зомбиді ұрамағаныңыз. Е, өлтірді ме? А, өлген жоқ мұн мынау. Ей. А, есті. Сындырып кірді, терезені сындырды анау. Зомбилар. Так, мен білем, екінші этажға шығып кетейін. Ух, ё-моё, тығылдым ғой деймі. Ах. Армейский штаны дейді, о. Өте жақсы, бірақ бұл ыстықта болады қазір, күн ыстықта жарамайды енді. Гитара дейді, гитарамен төбелесем ба гитарам. Ашки дейді, ашки киіп алайын я. Көзіме қорғаныс болады. Е, жоқтан бар ба. Кітаптар керек емес. Тамақша. Кірпі. Тамақ емес екен ғой. Жарайды. Терезеден қарайшы. Мына бетте зомби жоқ екен. Ой, жоқ екен деп едім, біреу пайда болды. Кішкене отыршы. Шаршағанбыз. Басайық. Ух, кәдімгідей шаршап қалдық қой. Иә, біз отырғанда уже кәдімгі демалып алдық. Демалған былай тұрсын тіпті ұйқымыз жеп кетті. Отыра беріп, ішімізді пысты. Кішкене дала шығып кетейік енді. Абайлап шығу керек. Есікті жауып жүр керек. Иә. Тамақ іздеу керек не болса да. Ұйқымыз қандыр. О, пистолет бар екен, револьвер дейді. Так. Взять деген оружейні кейс, оу. Так, револьверге қандай оқ керек? Точка 45. Точка 45 мынау коробкасы. Алайық. Зеркал керек емес. Оружейні кейсті қазір көреміз. Так. Назначит болмай ма? Кабура керек деген болмайды екен. Взять дейік, мынау оружейні кейсті көрек, ішінде не бар екен? Мылтық анау мынау бар шығар, ә? Опа, пистолет. О, пистолеттің бәрін алмайық. Магазин. Я, бірақ бұлардың жаман жері салмағы ауыр болады енді. Шынайды керек. Әнеқті зомби жүр ғой деймін, бірнәрсе тартылдап жатыр.
Оружие кейс тастай салып керек емес енді. О, тағы бір оружие кейс. Ой, жақсы ғой. Дұрыс толмай оружие ғой бұл. Бізге енді уже ауыр болып кетеді, енді шамам жетпейді оған. Ташылдап отқан мен көңіліме жаман әсер етіп отыр. Аясная сумка, ол мынаны алып алайық, надет. На живот. Ішімізге киіп алайық. Футболка, футболканы біз сарват дейді, сарват. Жыртып-жыртып тряпкеге айналдырайық. Қазір жараланцақ бізге қажет болады. Жараланған кезде керек болады бізге. Зомбилар бар ма екен? Толып жүр ғой. Қанымыз солдырып, тойдырып, ұйқымызды қандыру керек еді. Мына үйлердің ішін тексеріп шығайық. Монтировка. Резиновые сапоги. Бұл да бізге жарамайды. Рюкзак, рюкзакта жарамайды. Монтировка міндетті түрде керек болады. Қазір мынау қолымыздағы қару сынып қалатын болса, монтировканы қолданатын боламыз. Қап қараңғы ғой мына жері. Түн болып кетті ғой кәдімгідей. Пистолет, мынау кәдімгі дайындалған ғой. Мынау неге жаңағы апокалипсиске зомбилерге қарсы соғысуға дайындалған үй ғой мынау. Магазин пистолет. Неден көп пистолет десеңші. Керек болады, алып алайық. Қазір атсамыз. Иә. Ауру кетпесін әйтеуір. Опа. Опа, жағдайымыз жақсы болайын деп тұр қазір. Аптечка первой помощи. Ол міндетті түрде керек. Обезвалиший да керек, иә, жарақат алсақ. Так. Макияж для глаз алуы керек оқылар. Білмеймін неге керек екен. Ой. Адам шошытпай. Тәрбие бермеген болса ана. Тәрбиесіз. Сағаты болса жақсы болар. Сағаты болғанда сағаты жоқ екен. Аха. Тамақта болу керек тамақ. Оппа. Арада зомби жүрген сияқты болды ма? Что-то на жер бір түрлі екен. Зомби жүрген сияқты ғой. Может, бірінші этажда шығар. А, мені келе жатыр ғой. Келе жатыр. Мұнда кір, мұнда. Ой, ұрсайшы. Өлтіре алмай әрең өлтірдік қой. Зомбилар бітті ме екен, бітпеген секілді. Е, мына тағы бір зомби тұр ғой. Ей, мен берсейші маған. Арқасын кеп ұрып қалайын ба деп, болмай қалды. О, тістеп алды, епті керек. Жүгір, ей, жүгірсіңші, қайда алғансың? Жүгір, епті керек. Йо, май ұйықтап алуым керек еді арада. Иә, что-то бұйырмаған секілді. Иә, қателік жасап алдым, бірінші этажға бармауым керек еді. Ұйқым келіп тұр уже. Персонажың ұйқысы келіп тұр.
жарақат алып қалдық. Қазір жағдайымыз жасамасақ өліп қаламыз. Ох, мына үй қолына. Екінші этажға. Тез арада. Жақына жер жарамайды. Бұл жерде жарамайды. Арада зомби бар. Жоқ, зомби жоқ. Ух, ё-моё. Жарақатымызды емдейік. Так, трапканы жағып қойық үстіне, трапка. Қояйық жарақатымызға. Кішкене емделейік. Ах. Сағат қанша болды өзі? Сағатта көре алмай ма? Кәдімгідей қатты шаршаппыз, біраз ұйықтадық, әрі қарнымыз ашып қалды. Енді абайлап қарын тойдыруды ойлайық. Ой, мына. Уф. Бір жерде зомби бар. Мына есіктердің арқасында тықылдаған дауыс шығып жатыр. Зомбидан абайлау керек. Зомби жоқ екен. Тамақ таппай жатқанын қарашы. Газовый ключ дейді. Өте нашар екен, состояниесі өте нашар дейді. Так, жарақатымыз не болды? Грязный бинт дейді. Шешейік онда бинтті орнына басқа тарапқа жайқып қойық. Су ішіп алайын, тарапқылар жуып тастайық. Өзіміз жуынға сақтырыс болар еді, бірақ қазір емес. Бірінші кезек тамақ мәселесін шешу керек. Зомби келатыр ғой. Ой, мынау неге өлмейтін бәле? Өткен секілді. Бірінші этажға түсіп қайтайын енді. Ал мына жерде бір зомби тұр, я есік тұрып тұрған сол екен ғой. Ол мына есік тұрып жатыр ғой. Ол музыка бұтылып кетті, абайлау керек онда. Тамақ керек маған, тамақ. Тамақ қайдасың? Тамақ. Асханасы қайда ма? Асхана қайда? Асхана. Асханасы жоқ үй ма? А, мына жерде бір комната тұр ғой. А, мында. Я, дұрыс. Апельсинді жеп ал, полный жеп ал. Я мына қарап тұрайық. Морковка, же. Сәбіз жеп ал. Так. Собачий корм. Жей алмаймыз оны. Қарап отырайықшы, ана зомбиден қорқтым, арқамнан кеп қалмай ма деп. Кухонный нор. О, пышақ керек болады. Я. Бутылка пива. Газировка, газировка. Ішіп алайын. Алып алайын, кейін ішеміз енді. Қарным ашқанын басу керек. Бұл жерде тамақ жоқ екен. Қайту керек ондай болса. Басқа үйлерге барып көру керек ондай болса.
Картаға қарайтын болсақ, бізге мына бетке кету керек. Ол жақта бір зомби тұр. Айналып өтеміз онда. Есік жауып кетейік. Абайлап жүр, абайлап. Ерекше. Уай, зомбилар келатыр. Мені көріп қойды. Арғы үйге өтейік. Ой бай, мен жақта зомбилар толып жүр ғой. Қаш! Қаш, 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 ерекше. Қаш! Жүгір, ерекше, жүгір. Мұнай ашық екен, жақсы болды. Ассалаумағалейкум деп айтып кіру керек еді. Ой, ұрсайш. Ғафу етіңіздер деп. Бір нәрсе, жейтін бір нәрсе бар ма, бір көмек беріңіздерші деп. Жақсы адамдар, тәрбиелі адамдар ұқсап, әдеппен кіруіміз керек еді. Сасып қалдық кішкене. Кешірім өтінеміз енді. Персик, персикті жеп алайық. Ана қыз үйіс тұрып қоймай жатыр. Ой, тағы сол бүй келатыр қой. О, қатсер мен ош алып алайық. Маларды алып алу керек, бізге енді бұларды ашып жейтін боламыз. Қош, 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 сындырды, еп, деген. Жау есті, қош. Йо, мой, еме. Ой-май, үлгеріп қалдық ең соңғы моментте. Қанымыз тойдырып алдық даже біз. Ассалаумағалейкум. Так, ай, молодец. Қылыш болса күшті көтереді. Мынау машина жұмыс істейтін шығар, иә? Істемей ме екен? Сым-сым қалған ғой әйтеуір ма. Оқу толы ғой. О, ашылмайды, өкінішке орай. Артың гаражында не бар екен? Багажыңда. Жоқ, өкініш нәрсе. Ой, ұрсайш. Ой, мынау. Орманға қарай қашамыз, оны істейміз дін аларды. Бірақ бізге орманда да зомбилар бар екен ғой. Алардың арасына бүйтіп өтейік. Зомбилар шыққамас енді. Ағаштардың арасынан өтіп, зомбилардан қашып кетейік. Жолға шықтық. Зомбилар жоқ шығар арқамызда. Тыныш жүрек не болса да. Ой, зомбилар. Орманда да жүр ғой. Анчоқ, үйге келдік қой біз. Ой, ұрсыш. Ой, мынау өрген жоқ.
Ay mana mana. Keremet ordik. Salatı kolça dey. Kerek emes koy endi o. Ratan çıkar jereyim ba sen. Ya. Sen kim qamap ketken? Janı aşmaytın. Qatı gel birewler sen qamap ketken qoy. Bawırmay. Janı aşıp ketip qoysan. Üyden çıka almay qıynalıp otursun qoy. Oy bay oy bay. Mına esikten kire salayış. Kaş kaş kaş. Oy, osu iş. Vay bay. Vah. Vur. Tip. Tip şiş. İyi. Oh. Şunu da öldürdük koydum ha. Ne zatlar var ikan. Saatlar. Oh, saat var ikan bunu alıp. Keyif alayım. Ya. Yeah. Bir saat çıktı, onun içinden 40 gitti. İki bop saat. Başlayı. Grill, grill çoğukken şimdi. Grill yazaydın içinde grill çoğukken. Ay es kutak yaptı. Ya o nanı kamap bu üzeri toyga getip alan koy. Ya balasın kamap. Akeşesi toyga getip alan. Kazaktan skemasını istep ketken koy. Konkretno. Üydün kişkentayı ma ali ülkeni ma bilmeyim ben de. Balalarga bar, kişkentay balalar baratın yer emes deyip tastap ketken koy. Терезе сынып тастаган да. Мен бит жоп койын деген ғой. Мында бары кіріп кетеш. Не бар екен? Вантуз дейді. Вантуз деген бұл анау туалет несі ғой. Суын тартатын. Өліп қалған тышқан дейді. Свежий дейді. Жеп алайын ба? Иә. Так. Жуынып алайыншы нараға. Конкретно жуынып алмасам үстімді, киімдерімді болмай кетті. Mhm. Так, киімден бәрін жуып алайық. Суын ішіп алайын. А, так, нарадан су ішіп алайын. Туалетке барудың керегі жоқ. Жақсы жер. Туалетке бару керек болса, вообще қиналып кететін шығарсың. Өмірден түңіліп. Зомбилар бастарына тышатын шығарсың. Ия. Галстук. Галстук киіп алайын я, керек нәрсе ол. Зомби апокалипсисте галстук деген өте маңызды нәрсе. Витамин алайық. Так, ерекше маған қараш, түрің қандай мынау? Так, маған қара, ерекше, я мен галстугы бар, футболкасы бар, рюкзагы бар, шорты бар. Чулкасы бар, кроссовкасы бар. Артынан андай осындай болып көрінеді. Көрінсе көрінді, көрінбесе менің проблемам емес. Я өздерің көріп аласыңдар енді. Так, мына жерде пайдалы нәрселер болуы мүмкін. Айттым ғой, атеорка бар. О, бейсбольный бита. Бірақ сынып қалады бұл өте оңай. Өйткені состояниесі нашар екен. Жарайды. Снотворное.
Yuktay almaya yatkan gezi kerek bola derine. Onsuz olmaydı mı? Ya yuktay almay canlı ağır batkan gezde bir yerin ağır batadı o yuktay almaysın so gezde kömök deset. Al biz köp ağır atın bolamız. Şeyinde onlar olan. Savlı naushnik, naushniktir kerek emes. Машина іздеу керек, машина. Картаға бір қарап шығайшы. Біз мына жерде тұрмыз. Е, басында мына жақтан бастадық қой, деймін. Білмеймін. Не бар? Не бар екен мына жерде? Ешнәрсе жоқ, барлығы үйлер. Менің ойымша біз бір супермаркет жаққа баруымыз керек, ол үшін машина тауып алу керек бізге. Үйлерді тексеру керек ол үшін. Ұйықтап алайын ба? Жоқ, ұйықтауымды тамақ шығында керек жоқ секілді. Картошкин деп алайын. Картошкин ашайық. Тамақ жетеді, бізден басқа адам жоқ бұл қалада. Біз өзіміз. Сонда уайымдамай. Уайымдамасақ болады. Қандай-қандай музыка шығып жатыр. Аянышты. Ой, ұрсайш. Қанша зомби бар арада? О, папасы мен мамасы келіп қалған ғой. Бәсе, кім ол десем? Я, о, айттым ғой, біреу мамасы, біреу папасы. Айттым бір өзі тастап кеткен. Жаңа ғана қайтып келген ғой. Мен ұрған кезде қайтып келген ғой. Кішкене ертерек шығып кетуім керек еді. О, ана жақта нелер келе жатыр? Туысқандары келе жатыр. Ой, қашай қонды, кеттік. Бүкіл несін алып келмей тұрғанда қашып кетейін. Машина керек маған, ә? Мына төбеге қарай кетем ба әлде астына қарай кетейін ба? Төбе жақта қызық нәрселер бар секілді. Сондықтан төбе жаққа қарай барсам ба деп тұрмын. Жолмен жүрек жолмен. Машиналар тексеріп жүру. Жұмыс істейтін машина болса әрине міндетті түрде алып алу керек ол машинаны. Кілті жоқ дейді. Ойбай, мен тістеп алды ғой, еп, қақтан шығып кеттің ей. Қуғынбай, мына артқы есіктен шығуым керек еді ғой. Мына машинаға енді жарамайды. Мен жаман тістеп алды негізі. Жаманын енді шешіп тастайын. Бинтті. Ой, жазылып кеткен екен ол жарақатымыз. Машина қарап жүру керек, машина. Иә. Машина сатып алатын адам секілді жүру керек қой. Сол кезде машина дайын машина шыға салады деп ойлаймын. Қашып жүре берсең, машина қайдан бұйырады? Сондықтан кісі болып жүрейік те, өзімізше кісі болып. Зомбилар қайда? Зомби арқамызға келе жатыр. Мен кісі болып жүргесін ойлап жатыр ғой олар. Е, мынау серьезный адам екен. Мына адамның арқасынан жүрсек дұрыс болады. Оңып қаламыз деп жүр ғой олар. Қайдан білсін? Мен ерекше дегенсе келді. Ол мынау алдынан шығып қалды ғой деймін. Вот так так, мы народа көп-көмек бір нәрсе тұр, байқасаңдар. Со хабар қайтайық.
Zombiler doğup gülatır arkamızın. Çıkır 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 çıkır. O ne öyle? Yok dedik arkamdan doğup gülatır o zombiler. Kaç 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 kaç. Kaç gittik. Çık çık çıkırma çıkırma çıkırma. Şaşıp kalmamız etkisi. Ya biz kola bir jet almaydı en bastısı. Ama o ne ekendi öz? Mektep. Aa, mektep çekildi. Çabuk dur o. Yep. Gerek kaç adam geliyordur? Ya ya arkamdan yerindir. Benim arkamdan yeretin bolsanlar o jaksı olat sizlerge. Oğasınlar. Ben sizler jaksılıkka üretim. Bilim aldıram. Mektepke gelip. Bilim alasınlar miyların tolat. Ya. Başka bir ölüm miyine japsıpaytın bolasınlar. Ya özlerin miyların bolat. Есік ашыла ма екен? О, ашылады ғой. Уа! Ой! Иә, біз бір күн 9 сағат тірі қалған екенбіз, 18 зомбиді өлтіріппіз. Иә, мынау біздің зомби ғой. Так. Жүрісі. Bir törlügen ya jasıl sortimen o çulkası bir türlü görünüyor ki başı ya min oyl anın bir kadını bir hafta ama atarı kalan çıkarımın desem işte bir hakkın kadar ömür sürgün ekim kadını uzak ömür sürgün adam sağ top göründüm ya жарайды онда осымен видеоны аяқтайық. Егер видео ұнаса лайк басыңыздар, ұнамаса дизлайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, подписка жасаңыздар, қазақша контентті қолдаңыздар. Сіздердің лайктарыңыз көп болса, мен видеоны тезірек әрі көбірек қылып шығаратын боламын.